Mes frères et sœurs bien-aimés, avant que nous nous unissions dans la prière, permettez-moi de partager avec vous une courte méditation, puis ensemble nous élèverons nos cœurs. Si souvent nous nous trouvons pris dans un cycle sans fin d'efforts, nous nous épuisons à courir après des chimères, investissant notre énergie, notre temps précieux et nos émotions les plus profondes à la poursuite de choses qui, nous l'espérons, ardemment combleront enfin ce vide qui parfois nous étreint. Nous aspirons à l'affection, à une tendresse qui nous ferait sentir aimés, reconnus, valorisés. Nous cherchons l'approbation des autres, pensant qu'elle nous apportera cette validation, cette certitude de notre propre valeur. Nous courons après une illusoire sécurité, bâtissant nos vies sur des possessions matérielles et des accomplissements éphémères, espérant qu'ils nous mettront à l'abri des tempêtes de la vie. Mais la vérité, mes chers amis, aussi douce amère, soit-elle, c'est que ces choses si séduisantes qu'elles paraissent, ne peuvent jamais nous offrir la plénitude véritable que nos âmes recherchent. L'affection humaine peut vaciller l'approbation du monde, est aussi changeante que le vent, et la sécurité que nous bâtissons sur les sables mouvants de ce monde peut s'effondrer en un instant. Tout ce que ce monde nous offre est passager, une lueur éphémère ici, un moment disparu le suivant. Et même lorsque par nos efforts nous parvenons à saisir ce que nous pensions désirer si ardemment, une insatisfaction demeure. Un vide persiste, nous laissant en quête, aspirant toujours à quelque chose de plus grand, de plus vrai, de plus durable. Mais ne perdons pas courage, car il y a une espérance, une voie plus lumineuse qui s'offre à nous. Arrêtons-nous un instant, respirons profondément et déplaçons notre regard intérieur. Au lieu de nous épuiser à courir après les vanités de ce monde, tournons nos cœurs avec une confiance d'enfant vers toi, ô Jésus-Christ, notre Seigneur et notre Sauveur. Avant toute autre chose, avant toute préoccupation, cherchons toi d'abord, toi la source de toute vie et de toute joie. Tu es le seul, ô Jésus, qui puisse véritablement combler le vide infini de nos cœurs. Tu es le seul qui puisse apaiser la soif profonde de nos âmes. Lorsque nous levons les yeux vers toi dans l'humilité et la confiance, nous découvrons un amour qui ne faiblit jamais. Une tendresse qui ne juge pas et une paix qui surpasse toute intelligence humaine, une paix que le monde ne peut ni donner ni reprendre. Tu es le lion de la tribu de Juda, notre refuge et notre protecteur invincible au cœur des tempêtes les plus violentes de nos existences. Tu es le prince de la paix, celui qui d'un mot calme les flots tumultueux de nos cœurs agités. Pourquoi donc nous attacher à ce qui est éphémère, quand nous pouvons nous tourner vers toi l'Éternel, l'immuable. Tu es l'ancre solide de nos âmes, le fondement inébranlable sur lequel nous pouvons bâtir nos vies en toute sécurité. Ton invitation, Seigneur, résonne clairement dans nos cœurs comme tu nous le dis dans ta sainte parole. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes vous seront donnés par-dessus. Quand nous te plaçons au centre de nos vies, tu pourvois avec une abondance infinie à chacun de nos besoins, nous conduisant dans la plénitude de tes bénédictions divines. Te chercher, ô Jésus, ce n'est pas seulement espérer recevoir. C'est avant tout te découvrir, toi qui nous aimes, d'un amour inconditionnel, plus grand que tout ce que nous pourrions jamais imaginer. C'est rencontrer celui qui peut nous délivrer de chaque chaîne, de chaque fardeau, et nous conduire à la victoire dans chaque combat spirituel. Peu importe les défis auxquels nous sommes confrontés aujourd'hui, que ce soit le poids d'un chagrin, l'angoisse de l'incertitude, ou un fardeau qui nous semble trop lourd à porter, tu nous attends, Jésus, avec une patience infinie, désireux que nous fassions appel à toi. Tu nous vois dans notre fragilité, tu nous connais intimement et tu te soucies de nous avec une tendresse insondable. Ta parole nous le promet, invoque-moi et je te répondrai.
Je te montrerai de grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Mas, tu es toujours prêt à nous guider, à nous bénir, à marcher à nos côtés à travers chaque saison de notre vie. Dans les moments de détresse, tu nous assures, « Invoque-moi au jour de la détresse. Je te délivrerai et tu me glorifieras. » Tes promesses, Seigneur, sont des vérités vivantes et éternelles. Aidons tous les uns les autres à te faire confiance et nous verrons ta fidélité se manifester dans nos vies de manière que nous n'aurions jamais osé espérer. Tu nous appelles encore, venez à moi vous tous, qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Et tes bras sont grands ouverts, prêts à accueillir nos fardeaux, à soulager nos peines, et à donner à nos âmes cette paix profonde qu'elles recherchent si ardemment. Alors mes amis, avant de nous précipiter vers des solutions humaines, avant d'essayer de gérer les luttes de la vie par nos propres forces limitées, tournons-nous vers Jésus d'abord et avant tout. Remettons-lui nos soucis, nos peurs, nos espoirs et nos projets. Laissons-le nous guider, nous délivrer et combattre pour nous. La véritable victoire ne se trouve pas dans nos efforts acharnés, mais dans notre abandon confiant à sa volonté aimante. En nous concentrant sur toi, Jésus, nous découvrirons que tu es véritablement tout ce que nous avons toujours cherché. En toi, nous trouverons un amour qui ne s'éteint jamais, une paix qui apaise chaque tempête intérieure et une espérance qui nous ancre solidement au milieu des incertitudes de la vie. Tu es notre Sauveur, notre Libérateur, notre ami le plus fidèle. Aujourd'hui ensemble, faisons ce pas de foi. Cessons de nous débattre et commençons à te chercher, Jésus comme la priorité absolue de nos vies. Levons nos yeux vers toi et laissons-toi devenir le centre de tout ce que nous sommes et de tout ce que nous faisons. Invoquons ton saint nom, faisons confiance à tes promesses divines et soyons témoins de la manière dont tu apportes victoire et délivrance dans chaque aspect de nos vies. Quand nous se cherchons d'abord haut, Jésus, nous découvrirons avec émerveillement que tout le reste trouve sa juste place d'une manière que nous n'aurions jamais pu concevoir par nous-mêmes. Et maintenant, mes bien-aimés, prenons un moment pour prier ensemble du plus profond de nos cœurs, cher Seigneur Jésus-Christ. Toi qui as tout donné pour que je puisse être libre, tu es mon Rédempteur, celui qui a payé le prix ultime pour mon salut. Ton nom est au-dessus de tout nom, Seigneur, et toi seul mérites toute ma louange, mon adoration et ma gratitude. Ton amour est si merveilleux, si profond, si complet, qu'il renouvelle mon âme à chaque instant. J'élève ton saint nom, Seigneur, car à toi appartiennent la puissance, la gloire et l'honneur pour les siècles des siècles. Père céleste, je viens à toi aujourd'hui, reconnaissant humblement que sans toi, je ne suis rien. Tu es ma force quand je me sens faible, celui qui pourvoit à mes besoins quand je suis dans la détresse et mon réconfort infaillible quand je suis submergé par les épreuves. Tu ne m'abandonnes jamais, Seigneur, et ta fidélité est une constante lumineuse dans ma vie. Quand le poids du monde semble trop lourd à porter, tu es là pour me soutenir. Quand je me sens indigne de ton amour, tu me rappelles avec une infinie douceur que je suis aimé au-delà de toute mesure. Ta sagesse dépasse infiniment ma compréhension limitée et ta puissance créatrice n'a pas de frontières. Seigneur, tu tiens l'univers entier dans la paume de tes mains, et pourtant, avec une sollicitude paternelle, tu te soucies de chaque détail de ma vie. Tu es la source intarissable de tout ce dont j'ai besoin, ma guérison, ma paix intérieure, ma protection. En toi, Seigneur, je ne manque de rien. Seigneur, alors que je te cherche en ce jour, je te supplie de m'aider à te mettre véritablement en premier dans toutes choses. Avant de me lancer dans mes propres plans, avant d'essayer de résoudre mes problèmes par mes propres forces, rappelle-moi de venir à toi, de chercher d'abord ton conseil et ta lumière.
Ouvre mon cœur et mon esprit à ta vérité divine, afin que je puisse marcher avec assurance dans le chemin que tu as tracé pour moi. Remplis-moi, Esprit Saint, de ta force et de ta sagesse divine. Sois mon guide et mon maître intérieur, me montrant avec clarté la voie que je dois suivre. Sois mon consolateur dans les moments de tristesse et apaise les tempêtes qui peuvent agiter mon cœur. Éloigne de moi toute inquiétude inutile, toute peur paralysante et toute distraction futile, afin que je puisse me concentrer entièrement sur toi, ma source et ma fin. Tu me rappelles dans ta parole que je n'ai pas à vivre dans la crainte, car tu m'as donné un esprit de puissance, d'amour et de maîtrise de soi. Seigneur, je te remets chaque pensée anxieuse et je dépose chaque lourd fardeau à tes pieds, confiant en ta providence. Seigneur Jésus, je désire ardemment que ma vie entière reflète ton amour et ta fidélité. Tu ne m'as jamais fait défaut, pas une seule fois. Quand j'avais besoin de guérison, tu m'as touché et guéri. Quand j'étais brisé par la vie, tu m'as patiemment reconstruit, me rendant entier à nouveau. Quand j'étais perdu et désorienté, tu es devenu ma lumière éclairante, mon étoile polaire. Tu es plus proche de moi que quiconque ne pourrait jamais l'être, et ton amour est un fleuve qui ne tarit jamais. Merci Seigneur d'être mon rocher inébranlable, mon ancre sûre dans la tempête et mon espérance vivifiante en chaque saison de ma vie. Père, je te demande ta force pour affronter chaque jour avec courage et sérénité. Restaure mon cœur avec ton amour purifiant, répare les blessures et les brisures de mon passé, et ravive mon esprit avec ta vérité libératrice. Parle ta paix dans chaque situation où je me sens confus, incertain ou effrayé. Remplis les espaces vides de mon cœur avec ta présence aimante, Seigneur. Ferme les portes de ma vie qui ne servent plus, ton dessein divin, et ouvre de nouvelles portes qui s'alignent parfaitement avec ta volonté sainte. Que rien dans ce monde ne puisse ébranler ma foi ou troubler la paix de mon cœur, car mon espérance est solidement ancrée en toi. Je proclame ta parole sur ma vie, Seigneur. Je déclare avec une confiance renouvelée, plus grand est celui qui est en moi que celui qui est dans le monde. Je crois de tout mon cœur que tu pourvoiras à tous mes besoins, selon tes richesses insondables en gloire. Je sais que rien n'est impossible pour toi, Seigneur, et je m'appuie avec une foi totale sur tes promesses. Je peux tout accomplir par Christ qui me fortifie. Merci, Seigneur, pour la victoire que tu m'as déjà acquise sur la croix. Par le sang précieux de Jésus, je ne suis plus esclave de la peur ou du péché. Je suis libre, racheté et restauré par ta grâce. Je déclare que je suis plus qu'un vainqueur par Christ qui m'aime d'un amour éternel. Chaque chaîne qui m'entravait est brisée, et chaque plan de l'ennemi est déjoué par ta puissance. Ta grâce me suffit, Seigneur, et ton amour m'enveloppe à chaque instant de chaque jour. Esprit Saint, souffle sur moi ton audace et ton courage afin que je puisse demeurer ferme dans ma foi quoi qu'il arrive. Quand je me sens faible, rappelle-moi que tu es ma force. Quand je fais face à des défis, rappelle-moi que tu es ma victoire assurée. Permets-moi de marcher dans la joie et la paix qui découlent de ta connaissance intime. Aide-moi à te chercher en premier en toutes choses, confiant que lorsque je te donne la première place, tu prendras soin de chaque besoin et de chaque détail de ma vie. Seigneur, je réclame ta promesse que ta bonté et ta miséricorde m'accompagneront tous les jours de ma vie. Je déclare la victoire sur chaque obstacle, chaque épreuve et chaque défi. Par la puissance de ton sang rédempteur, je me tiens ferme enraciné en toi comme plus qu'un conquérant. Merci Seigneur d'être toujours avec moi, d'entendre toujours le cri de mon cœur et de me guider toujours avec ton amour infaillible et ta lumière éternelle. Au nom puissant et précieux de Jésus-Christ, notre Seigneur.
Amen. Et si cette prière a touché vos cœurs, mes chers amis, je vous invite à murmurer « Amen » dans le silence de votre âme comme un signe de notre foi partagée et de notre communion en esprit. Que la grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec vous toujours.